Lasi Sixth Schedule longle pu kaningje abang ke lake nangkeche a-agent. Nangtheng lami sara chainong aso, nangjoine pen longlo. Once more, once more. Lasi Sixth Schedule longle pu kaningje abang ke lake nangkeche a-agent. Chobai. Kalang ho, kali apot kalang, kalang apot kali. Kalang apot lam khoi thek pilo lake. Ahok lo lake. Hanso atum sak atum thok lake. Oh my God. Wait, wait, wait. Chula lang tha. Chulon oi bo. La ho la si chulon. Uning arong ong. Pura mil le. Ning arong ong. Ne kenang vek buku. Lo, so netum lam chak ke. Chiteng ni det lo ma. Light, camera and action. And cut. Wow, lovely shot. Now get ready for the next take. Tui ne mang long, nangkehang ason, nangmen tulo ne hanang pipo ke. Ut ko lahai ar-i adunri, bangvir iklung klang a-minus lo. Kosonsi nang lason alam ningje hai. Nihi ke. Ho, arjunon. Wow, wow. Wow, wow, wing. Neke lagi dun teka, dun neke lagi un. Ne ex atum aphan dei. Lahei, to, to muklang ko. Nang en en, nang en e e, nang son na thari ke. Athe nang ingthir jerje, nang mik tu nang ke. Lahai alam ke patu nang ho. Nang kamang alima. Nephan nang chongthui ri de, ne keseng nang dokte. Athe do udak perthe nang son na thari ke. Nang chibi noi. Toh, penap lang dana lahai.